Ini bawang putih teman-teman, saya makan bukan karena doyan tapi karena kebutuhan. Saya lagi batuk teman-teman. Ini pertama kali makan, saya coba yang paling kecil, ternyata rasanya tidak enak. Tapi setelah dimakan sesaat kemudian, di dada rasanya hangat bahkan agak panas. Nah, saya tumplu ini pakai air jeruk lemon tanpa minyak. Tanpa gula teman-teman, salah ngomong saya. Mohon doanya ya biar bisa bermanfaat, bawang putih ini bisa nyembuhin batuk. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa.